Уӕрӕсейы иугонд командӕйы боксӕй фӕзынд ног уӕнг. Ӕппӕтадӕмон ерысты нӕ бӕстӕйы кады хъахъхъӕндзӕн не мзӕххон Къуылыхты Кристинӕ. Тренировкӕтӕ, ӕвӕллайгӕ архайд ӕмӕ уды фидардзинад. Тренертӕ сӕ хъомылгӕнинагӕй разы сты, чызджы бӕллиц та у спорты бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Ӕрыгон спортсменкӕимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Техникӕйыл бакусын ӕмӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕтагъд кӕнын ӕнӕ уымӕй фӕуӕлахиз уӕвӕн нӕй. Вазыгджын у къӕхты архайд ӕмӕ цӕфты фӕтк баиу кӕнын. Къуылыхты Кристинӕмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы уырны, бокс канд нӕлгоймӕгты спорт кӕй нӕу. Рингмӕ фӕндаг чызг тагъд не ссардта. Цыппар азы цыд гимнастикӕмӕ, уый фӕстӕ тхэквондомӕ. Ӕрмӕст уый фӕстӕ бамбӕрста, боксеры ӕрмкъухтӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕй сты. Афтӕ ныр къорд азы. Ну, папа привел вслед за двоюродной сестрой. Я к ней приходила на тренировки, понравилось, и вот начала сама тоже заниматься. Бокс канд буар нӕ, фӕлӕ ма уд дӕр фидардӕр кӕны. Хиуыл хӕцын ӕмӕ размӕ тырнын. Ууыл Кристинӕйы ахуыр кӕнынц йӕ хъомылгӕнджытӕ. Ам дысфӕлдӕхтӕй фӕллой кӕнын хъӕудзӕн, уый бӕрӕг уыд, чызг фыццаг хатт залмӕ куы бакъахдзӕф кодта, уӕд. Меня дядя привел к тренеру, познакомил. Я когда увидела их тренировки, думала, как я выживу вообще. Но потом легко втянулась. Ну, первое время было сложно. Я сразу похудела на 10 килограмм, вот так за 2 месяца где-то просто вес ушел. Вообще полегче стало. Дӕргъвӕтин ӕмӕ ӕнтыстджын тренировкӕтӕ, фидар миддуне ӕмӕ фӕразондзинады фӕрцы Кристинӕ схызт пьедесталмӕ. Нудӕсаздзыд спортсменкӕ Уӕрӕсейы чемпионаты рамбылдта бронзӕ. Сӕххӕст кодта мастер спортӕй норматив. Ныр ис нӕ бӕсты иугонд командӕйы. Чызджы ӕнтыстдзинадмӕ се вӕрӕн хӕссынц тренертӕ Кӕркуысты Павел ӕмӕ Бесенты Алан. Фыццӕгты йын йӕ курдиат нӕ раиртӕстой, фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ афтӕ сӕ Кристинӕ йӕ тырнындзинад ӕмӕ дисциплинӕйӕ йӕхиуыл баууӕндын кодта. Сама спортсменка с характером постоянно трудится, работает. Ну, все самое главное, это, скорее всего, терпение и труд позволили ей добиться такого успеха. Это один из учеников, на которого можно полностью положиться, даже в плане проведения самой тренировки. Абон ын нӕ боксӕй Кристинӕ йӕ цард нӕ уыны. Ринг ӕмӕ ӕрвылбоны царды хъуыды кӕны спортыл. Фидӕны ног нысантӕ ӕмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Уыцы фӕндагыл та хъӕддых уӕвынӕн Кристинӕмӕ тыхтӕ ис. Брытъиаты Феликс, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.